Moyɛŋ kɛ tham. Moyɛŋ kɛ tham. Thank you so much. Thank you a lot. Tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ilɛr kɛ malɛ yɛn diaal. Cɛ inɛr yɛn diaal. Ɛ jɛn nɛn mɛ, ŋän dämuɔ run den tɔn dur. Kä motivation and awareness. Cɛ ben bä yɛ bä ner. Kä bä yɛ bä lar wun nɛ, ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä ti kɔn wa. Kä news kɔn, dhɔran piny rɛy nuɔrä. Rɛy nuɔrä kɛ liw kä ŋuan, ɛŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ thin. Kɛn kɔn in dee bä kuɛn yɛ. Kɛn kɔn in go̱r kuɛn yɛ, moyɛŋ kɛ tham yɛn diaal, moyɛŋ kɛ tham. Yɛn diaal lar jɔr mɛ cut, yɛn garä diaal ti kɔn in la ŋal yɛn ben, Michael. Kat ni di kɔn la ŋal ben Rebecca, Nyakor mal mɛ di lɔŋ, Nyakor kuɔth mal mɛ di lɔŋ. Yɛn nyɛrɛ diaal kɔn in ca nɛn bä ma, yɛn garä ti ca nɛn ti moyɛŋ kɛ bulu tham, yɛn diaal moyɛŋ kɛ bulu tham ko sometime bulu tham. Ci na diaal la jɔc, but mi ci wä guan nan tekɛ yar ciɛ yini kɔn moyɛŋ kɛ yar mi nan in, piŋ ɛmɔ, yar ɛmɔ, la jɔɔc yar ɛmɔ, bulu dee diɛ nan in tekɛ dir jɔɔc kɛ, but mɛ kä dun jɔɔc lun ɔ ciɛ kueŋ kä bulu nan in kulɛ la most important la wä, ni la pɛth mi nan la wä nhial, bulu nan la yias kɛ la yias kɛ bi wä nhial. It is more important. Mal mɛ di lɔŋ mal mɛ gɔaa yɛn gan wär diaal kɔn in ciaŋ muc kɛ bulu tham. Banɛ wä kä news, bala short and brief, ca bi jany thin. Bala short and brief, gɔanɛ wä mi cia la nɛnɛ cɛ ben kä ji̱. Mi cɛ la bɛ kä ji̱ ɛn motivation and awareness kɛ ɛn den tɔn dup mi cɛ la bɛ kä ji̱. Go̱rɛ wä bi ŋä muc kɛ like, bi wä kä den tɔn dup, bi ŋä muc kɛ like, ɛn jɛn bala bɛ kä ji̱. Kɛ mi ci ŋä muc kɛ like, cɛ ŋudɛ, thilɛ gua friend mi jɔc ɛn like nan ci kam ŋä, bɛ wä ben kä wä, ɛn mɛ cɛ ruac bala bɛ kä ji̱. Lul Gar Kuɔth Ŋuɔ̱t mal mɛ di lɔŋ, mal mɛ di lɔŋ, welcome back. Mi ci luny jɔw kɛ ŋut piny, I don't know. Cuɔl Dak mal mɛ di lɔŋ, yɛn i̱ diaal cɛ ner yɛn diaal, Galuak Gadit mal mɛ di lɔŋ, Lar Jɔr mal mɛ gɔaa lɔŋ, mal mɛ di lɔŋ. Cɛ ner yɛn wä diaal manɛ ti kɔn in, ti nan ti diɛn bulu, ti kɔn ti kɛ bulu in, mi nan in yɛ nan bulu, mi muc ŋä kɛ tham bulu tham cɛ ner yɛn diaal. Kɛ ni kɔn tekɛ bulu tham in white cɛ ner yɛn diaal. Ɛn tham mi ci ŋun, thank you, congrats, thank you so much. Tɛkɛ mɛ cɛ lar kɛ last week, kɛ last 2 week. Cɛ bi yan ta White Army, cɛ lar White Army headquarter kɛnɛ White Army kä South Sudan kɛ liw mi cɛ lar kɛn. Cɛ lar yɛ cɛ jɔn White Army kä South Sudan. Tɛkɛ bian kan mi kam rar la bo tɛkɛ message mi cɛ kam rar cɔalɛ message kɛ thuŋ li̱th nä mi cɛ kam South Sudan ni diaal. Ti kɔn in ti ko̱r kɛ White Army ti kɔn la no̱o̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɔ kɔn nyi̱i̱n kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Lɛ South Sudan diaal ti kɔn in kuec kɛ thuŋ nuɔrä. Cɛ ruac thin kä cɛ lar kɛ thuk jɛ lar nä bä. Ɛn White Army bɛ nyɔk kärä ru White Army cɛ lar nɛ. White Army message cɛ kam South Sudan diaal cɛ lar nɛ nɛ. Yɛn South Sudan diaal, ŋa̱c kɔ yɛ kɔn White Army, ɛn wä kap kɛ tha̱a̱ŋkun, jɛn kuɔl ɛ thi jiec kä South Sudan, kɔ South Sudan thilɛ jiec mɛ mɔ jiec kumɛ, ni ti thin ɛ jiec ja̱a̱nä. Ŋa̱c kɔ jɛ kɔn White Army wä yien kɔn kɛ ja̱a̱ŋ, kɛn ti thin ɛ dee ja̱a̱nä, ciɛ dee kumɛ, thilɛ mi yal ɛ dee kumɛ, kɔ dee kacɛ Markel, thi dee mi a Markel kä South Sudan. Ŋäcnɛ kɔn White Army, jɛn kunɛ ti li̱pä dee mëë dan kä wunɛ nɛ mɛ a dee mɛ ca kulɛ Markel, dee wä kul tekɛ dee South Sudan. Mëë cɛ tey ci ja̱a̱ŋ cikɛ bä ŋar kɛ wun dee bɛ la dundiɛn kärɔɔdiɛn, mëë ci nɛ yiëth kä kɛn a gɔlɛk tëë no̱o̱ŋ kɛ wä dee mäc nɛ nɛ bɛ wuc, mëë ci nɛ yiëth kɛ kɛ. Tɛkɛ nɛy ti ci la victim nä. Tɛkɛ nɛy ti ci la victim nä. Message mɛ biɛ liŋ te di pany, kä biɛ wä liŋ kä Clubhouse kɛ Friday kɛnɛ Saturday. Bä wä ruac Clubhouse, bɛ wä nyɔk käm ji̱ rum diaal ti kɔn te Clubhouse. Ɛn wä message ca lar ɛ White Army ɛ jɛn ɛn. Yɛn ɛ kɔn diaal in bia liɛp, bia wä jiɛ wä nɛ mi, kä thok jalap nä, kä ba wä liŋ ɛ na diaal, South Sudan diaal kä ba liŋ kä thok li̱th nä, bɛ wä lɔc na diaal in ca lar ɛ White Army ŋu. Cɛ rɛ mi ca ŋa̱c, ko̱r ca kap raar ɛ ja̱a̱ŋ, ɛn wä ja̱a̱ŋ kɛn bikɛ yiëth kɛ White Army, including Bol Mel, ram ɛ dan in kɔc jɛ lar wä nɛ, ɛ banɛ White Army ba cuth, kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ti kä kɛl White Army mɛ, ɛ jiɛkɛ, White Army mɛ kɛ ni ti jiɛ, ni kɔ la nak kɛ na lɔrä, kä ci ni na näk lɔrä. Lo̱k ni ram mi ci bɛ ben kä thor ram mi mac kɔ, jɛ lo̱k ni yɛ. Ciɛ headquarter duŋ White Army yɛr mɛ cɛ lar i̱ cɛ ŋɛ dan, ɛn ma siŋ ŋɛ yɛn ɛ tɛkɛ yɛ, kä cia liŋ yɛ nuɔrä, ɛn wun ɛnɛ ca kɔ lar ni ti kɔn in kap kɛ, ti la nööŋ kɛ lɔrä. Ti wä ko̱r lɔr kä jur diaal. Ti kɔn in ci tɔ ja̱a̱ŋ ti kɔn la wa mar ko̱r lɔr ba kueŋ ko̱r yɛn wiaa ko̱r ba kɔk yio̱w. Ɛmɛnɛ kɛn nuɔrä ti kɔn lo̱c pa̱nykiɛn nuɔrä lo̱ckiɛn kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn la kɔk kɛ ti ŋa̱c kɛ dhɔran. Kä nuɔr kä gua̱th nuɔr kɔn kä ŋuan. Ci nɛ lar nɛ ŋuan ɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu thil imɔ kä White Army. Bi jiɛɛn kä beth in ti thi̱n mi wä kä White Army, White Army cɛ bi na. Cakɔ ji̱ bi na kɛ mi ci ben kɛ mac du kä cia ben yɛn group cia mecikun cia kä thil imu. Cakɔ yɛ bi na ba nyɔth ni yɛ duɔp. Kɛ mëë dan ko̱dan te kä Nasir cɛ nɛy ti ŋuan ti te juri ɣɔ̱kiɛn. Cikɛ dual kä yakä jiö White Army a jiac dhɛr ram mi näkɛ. White Army jiac dhɛr ram mi näkɛ. Ɛmɛ yɛ jiɛn ɛ White Army yɛ jiɛn ɛ la näk ni ji̱. Ɛ näk na diaal thil ram mi ŋäc yɛ ni ɣöö mi ca yɛ tekɛ kaki. Duŋ jänä mi ti kɛ kaki jänä. Ɛ ba inä SPLA, ɛ ba inä White Army, no, cɛ jɛn. White Army lo̱o̱ ram mi yieth kɛ jɛ. Mi mac du kath nhial ci wä ciɛ ja̱ŋ te pɛl pɛl ɛ kɔn te ca jur linyɛ kɛn. Jɛn bä lat kɛ sɛr rɛm bian duŋ White Army kɛ news duŋ White Army. Mëë a rɔ thil imu ja̱ŋ te kɔn ɛ kɛn ɛ ci wä. Ci nɛy tëë kɔn ëë cɔal ɛ Jäpɛ tëë ca rɔ thil imu ca kɛ nyɔɔc duɔ̱p Jäpɛ. So ɛn raan mɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ma di̱t ni rɔ kɛ go̱ri bi wä kɛ kɛm bi macdu no̱o̱ŋ macdu bä kam White Army bi thil imu. Kɛ guanan te White Army ni thi̱n gäkä du kɛ White Army kɛn gäkä du everywhere. White Army wi̱i̱ go̱ri kɛ bikɛ ji̱ everywhere kɛ White Army. Ɛ bi thiee na ga̱r ŋän ta̱a̱ macdä mi dee bä kam White Army ba inaŋ wa ino̱ŋ kɛ White Army macdu wä thil imu bi wä. Kä mi guic rɔɔdu bä ji̱n ni nɛ dual nakä duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ guɛc kɛ jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p bi wee ji̱ mɔ. Kä ci rɔ thil imu ɛn duɔ̱ɔ̱p bi wee ji̱ mɔ yɛn group mɔ dɔ̱ŋ dee wä päth ni ti ɔ kiɛn dee nä. Ba ka̱m amɛ kun bia wee kä bä lakin bia rɔ wee nhiam ko̱r. Bia rɔ wee kä Nasir, bia rɔ wee kä Pangak, bia rɔ wee kä Ji̱kɔw, bia rɔ wee gua̱th diaal tia̱thi̱n, bia rɔ wee kä gua̱th nuɔ̱ɔ̱r diaal, gua̱th kɔn gua̱th nuɔ̱ɔ̱r bia rɔ wee thi̱n, bia luc rɛ janɛ ma yɛn ja̱a̱ŋ kɛn ma yɛn ŋa̱m bia rɔ wee nhiam ko̱r. White Army cɛ bi na mi wä macdu wä thil imu kä woc ni rɔ nhiam ko̱r bar ni rɔɔdu wä lo̱o̱k wä bi nyieny kɛ naath no̱o̱ŋ ji̱ kɛ luɔr mi ci mɔ gua̱a̱dɛ ci ben ji̱n kä bi yiëë kɛ nuäärä ba ji̱ jiök wärɛ. Nɔnɔ bɛ nyɔk kɛ la̱t bɛ nyɔk kuën na kɛ thok jalapnä kɛ thok ŋli̱thnä kɛ Saturday bi benɛ kä mi cɔalɛ Clubhouse kä show John Wucaŋ mi cɔalɛ ma nyomi ji̱. Bɛ bɛ nyɔk kuën yɛ thi̱n kä bɛ lar kɛ thok jalapnä kä bɛ lar kɛ thok ŋli̱thnä. Ni lat ni yɛ kɛ thok nuɔrä kɛ wä bi tekɛ ŋäc ji̱n gan nuɔrä mɔ. Ŋa̱cɛ ba wä loc yɛ thok nuɔrä jak lakin te nyin ŋuan ti bä kuën thi̱n ɛn bian kɛ liw. Bä kɛ wä kuën ɛm kuak lɛ kuën kɛn jur kɛ wä kɔn nuɔrä ŋa̱cnɛ mi lät kɔnɛ. Canɛ go̱o̱r kɛ ruec mi di̱t kɛ ca ruac thi̱n kɛ gua̱a̱ bäärä mɛ. Lakin headquarter duŋ White Army kɛnɛ White Army leadership ca lar kɛnɛ nɔnɔ wä nɛnɛ ram mi wur la moc thil imu ca bi na. Whether ji̱n nuɔ̱ɔ̱r, whether ji̱n juɔ̱r, mi wurɛ thil imu ca bi na. Lakin mi wi̱i̱ yiëë kɛ na nhiam ko̱o̱r kɛ jɛn payɛ mi bi ben ɛmɔ a wä jiëë nhiam ko̱o̱r. Ɛ yɛn ji̱n nuɔ̱ɔ̱r ciɛ mi go̱o̱r White Army. Mi a ite nhiam ko̱o̱r duee ma jɛnɛ ci rɔ thil imu ba ina. Lakin mi wurɛ thil imu ca bi na. Ɛ kɛɛl nɔ bia liŋ kɛ Saturday, yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal kɛnɛ Friday night. Friday night kɛ America mɛ kulɛ Saturday morning. Friday night kä America mɛ kɛnɛ Canada, Friday night kulɛ Saturday morning, yɛn ɛ kɔn liɛŋ ni thok jalapnä kɛ thok li̱thnä, bia wä liɛŋ kä Clubhouse. Mɛnɛ yɛn jur kɔn ca thok nuɔrä ŋäc, bia wä liɛŋ kä Clubhouse. Jɛ nɔnɔ, mi bian ni nɔn dee lar yɛ nɔ, bian kɛl nɔ, bäkɛ wä kuɛn wä ni mi. Mi nan dee nyɔk kɛ lar yɛ wä nɛ nɛ kä news, wur cɔl ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy, ɛ walɛ mɛ cɛ jiɛn ni nɛ kä Gambɛlɛ. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy cɛ jiɛn ni nɛ kä Gambɛlɛ, dɔ̱ŋ bɛ wä niɛn dhɔr kumɛ, kɛ dɔ̱ŋ bɛ wä niɛn hotel ɛ gan Nyakiɛr. So Kɔaŋ Cuɔr Alɛy cɛ wä Gambɛlɛ ni ruac nɛ mɛ ni nɛ kä Gambɛlɛ. Jɛn ɛ run bɛ duɔl kɛ kumɛ Gambɛlɛ ɛ run, bɛ yio̱w ti kɔn jäl kɛ jɛ bɛ kɔw nɛ kumɛ Gambɛlɛ, min jäl kɛ kɛ, kɛn nɛ nɛ ti kɔn te kä kɛm, ba dee border gä ɛ buny. Ca na dee jakä wä bi na wä South Sudan, lap rɔ bi ji̱th cikɛ dee wä South Sudan. Mëë dan lar yio̱w nɛ nɛ, ca kɛm nɛ, ca yio̱w naŋ kɛ kɛm nɛ go̱r wä jɛn dee yio̱w naŋ kɛm nɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛy. Kɔaŋ Cuɔr Alɛy, go̱r wä bɛ yio̱w bɛ kɛ naŋ kɛ kɛm nɛ Thar Pam, kɛ kɛm Panyit wä bɛ bi jiɛn ŋän kɛ nɛɛkä, bɛ na bɛ jiɔ luɔ̱ny cɔw, bɛ wä ruac kɛ kumɛ Gambɛlɛ, jiɔ nuɔrä kä luny jɔw, kä luny kä Makal, kɛ luny kä Nasir, kɛ ni kɔn ni ci puɔt, gua̱th diaalä kä luny Upper Nile, ni bekɛ jɛ nɔnɔ. Wä jiɔ nɛ kumɛ rɔ bi ji̱th ti wi̱i̱kɛ. Wä jiɔ nɛ kumɛ bunynä, rɔ bi ji̱th ti kɔn te, ti kɔn ti nyuur, Thar Pam, kɛ rɔ bi ji̱th ti kɔn ti nyuur kä Panyit wä, kɛ rɔ bi ji̱th diaalä kɔn te ro̱l bunynä, ɛn wä dee kä luɔc South Sudan, cie mi lɛl kä Kenya, cie mi ya lɛl kä Uganda. Mɛ cɛ bi la jɛɛn ba kä kuɔth kɛ ji̱ dhɔaar, ba kä kulɛ wee cikɛ yiëth, cikɛ nyin ji̱ dhɔaar rɔ bi ji̱th, ba rɔ bi ji̱th, ba kä luɔc jɔw. A jɛn plan ɛ lar yɛ cäŋ ɛ dan wä plan mɔ jälɛ kɛ Bol Mel. A jɛn plan ɛ nyieeny kɛ naath kä kɛm kä Uganda kɛm inan cɔal ɛ jɛ lam ni muc kɛ yio̱w. Te di pany ban ti ni ji̱ tɛ̈r an kin bakɛ la moc kɛ yio̱w kä bakɛ jiɔ nyieny kɛ nuɔrä kä bakɛ luɔn wä ni di jiɛ wä yɛ kɛ kɛm ni. Go̱rɛ ni wä bɛ kɛm ni nuɔrä bɛ kɛ wä ga yɛn ji̱ kɛm ni. La bɛ rɔdi kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy kɛ wä wä kɛ jɛ. Mɛ wä jɛ rul buny ni mɔ kɛ pemɛ ni ci Bol Mel cɛ Uganda ni muc kɛ yio̱w. Jɛ ni nyieny kɛ na kä kɛm nan ti dhɔr nan cɔal ɛ Bialɛ mëë nak kɛn na kä Bialɛ kä ya käm ni dhɔl nyin ŋuan ti yan kɛ ɛ ba naŋ South Sudan. Cɛ kɛ cam nyɔ cɛ pin Bol Mel cɛ yio̱w cɛ kɛ nyɔ naŋ Kinyɛ cɛ mi cɛ la ni wal ni kɛ ma si jolɛ dan. Ci na ci kɛ wä nyieny kä Kinyɛ ca na ni darɔ kä Kinyɛ the same tactic mɔ wä ba rɔ bi ji̱th ba kä kulɛ joc nuɔrä bi jur duɔl ba joc ni nuɔrä kɛn ba wä jiɛk ɛ dhɔrɔ mɔ ba wä luɔyɛ South Sudan. Cɛ rɔ nyɔ wä jɛ kɔŋ cuɔr a lɛ cɛ nyɔ jɛ Gambɛl ni ruac kɔnɛ kɔŋ cuɔr a lɛ mi cuɔr ɔ dɛ ma kuäär Upper Nile kä ja̱a̱ŋ pek Upper Nile ja̱a̱nä. Kɔaŋ cuɔr a lɛy kɛ Upper Nile pek ja̱a̱nä. Kɔaŋ cuɔr a lɛy ma ruac kɛ thuŋ nuɔrä mɛ wi̱cɛ wi̱c jäŋä. Cɛ wä Gambɛlɛ go̱o̱rä bɛ wä ruac kɛ nuɔrä Gambɛlɛ. Yɛn ɛ di kɔn tiak relationship mɛ gɔaa kɛ kuäär Gambɛlɛ. Larɛ jɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy bɛkɛ go̱o̱rä dee wä bɛ nuɔrä bɛ kɛ ɣam. Bia lar jɛ kuäär Gambɛlɛ mä tɛkɛ ram maar jɛ kä yɛn nuɔrä ti kɔn tɔ nuɔrä Gambɛlɛ ti kɔn in ti nhɔakɛ wun ɛnɛ dee nuɔrä dee tek everywhere kä world dee tek. Yɛn in kɔn bia telephone kun kan bia ruac kɛ jɛ governor duŋ Gambɛlɛ bia lar jɛ ɣöö mɛ bɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ yɔ go̱o̱rä ni ɣöö bɛ refugees bɛ kä wä nä go̱o̱rä ni refugees bɛ kä naŋ South Sudan bɛ kä wä nä kɔaŋ cuɔr a lɛ. Nɔnɔ ɛ message kɛl mi kä news. Rɛwdɛ ko̱r nan ti ci tuɔɔk mi nan in bok kɛn na kula bok kɔn ni ciaŋ kɛn jɛ ŋi̱ cɛr min cɛ lar wä run cɛ bok pemɛ mɛ pe gaja cɛ bok thin kä loŋ cuk. Cɛ bä bok wänɛ cɛ bok gua̱th in diaal. Cɛ internet cɛ gak gua̱th in diaal bɛ kä bok mɛ run mɛ muɔlɛ ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ ŋa̱cnɛ jɛ ruɔn walɛ mɛ wä ruɔn ko̱r. Ɛ thil ram mi la wiɛn jɛn mɛ bi ben kä social media bi bä wiɛ. Cu la bik raar bi wee kä social media cɛ gɔaa. Guɛy nɛ jɛ lakin wä ci wee kɔaŋ cuɔr a lɛ yɔ. Kɛ wee cɛ ben late kä ŋä kɛ nɛ kɛ ti yɛ ja̱ kɛ group mi yɛ ja̱ mi kä puɔ̱nydɛ wä cup mi wee rɔ wä tɔw. Ka mi buɔt dɔrɔ mi wee rɔ wä tɔw thin mi wee wä ni group kɛ ŋa̱c cɛ wä Gambɛlɛ. A walɛ mɛ tɛk Gambɛlɛ. Ŋa̱c jɛ kabar mi gɔaa mi ya lar ŋa̱ ram mi gɔaa kä cɛ cup kä ŋä. Kä ca gɔ̱a̱r ŋän ɣöö cɛ tɛk Gambɛlɛ yɛn nuɔrä ti kɔn ti ji̱ Gambɛlɛ. Bi nɛ yɛ lim kɔn nuɔrä South Sudan wun nɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy tɔ bɛ lat tɔ cuɔr kɛ ŋäth. Tɔ ba lat kɔaŋ cuɔr a lɛy tɔ cuɔr kɛ ŋäth go̱o̱r ni ɣöö kɔn nuɔrä ti kɔn go̱o̱r ni ɣöö bɛ refugees bɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r cɛ bɛ cɔl ni refugees ko̱ mi cɔal kɛ ni ɣöö ɛ refugees ba luɔc South Sudan. Dee go̱o̱r ni wun nɛ ba kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ba ŋa̱c yɛ UN mi ba kɛ naŋ yɛ UN. Ɛ jɛ nɔnɔ ca wä ci kun puɔc bä jɛ kɔk wä mëë dan kɛ wä derɛ wä lɛl nɔnɔ kä cɛ fail ɛn täti ci kuɔn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Mɛ mɔ ja̱ŋ mi cɔr rɔɔdɛ pek jäŋ ɛ kumɛ yɛn wä liɛŋ ɛ jɛ gɔaa kä Gambɛlɛ. Ɛ cakɔ jiön i̱ yɛn ɛnɛ ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy ɛ na̱a̱ jɛ kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy duay jɛ kä Gambɛlɛ dhɔrun nɔ. Cakɔ yɛ bi jiön ɛ dhɔrun yɛn ji̱ Gambɛlɛ liɛŋ ɛ yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Cakɔ yɛ bi jiön ɛnɛ yɛn ɛ lar ɛ jɛ jiäk kɛ yɛn ɛ nɔnɔ tiak ɛ kumɛ dun kä Gambɛlɛ. Mɛ ŋäc mi lɛt ɛ kumɛ Gambɛlɛ ɛ ŋäc mi lɛt ɛ. Cakɔ yɛ bi jiön ɛnɛ ɛ kɛ ɣöö mi kɔn nuɔrɛ na kɔaŋ cuɔr a lɛy cakɔ bi luɔ̱ŋ kɛ lär yɛ. Cakɔ bi luɔ̱ŋ kɛ lär yɛ ɛ na kɔaŋ cuɔr a lɛy kɛ duayɛ jɛ kɛ lar jɛ kɛ duɔr kɛ tiak ganundun yɛn buny. Ɛ cäŋ mi yɛn nuɔrɛ ruacnɛ kɛ thok kɛl tiak ganundun mɛ käp yɛ mɛ tekɛ kumɛ bunyä ɛ mɛ rɔm yɛ min tiak tëëdɛ. But bakɔ lim ni ɣöö kɔn ɛ kɔn nuɔrɛ kuɛ a car thi̱n. La lar kɛ thok nuɔrɛ car a thi̱n. Guɛc ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ mɔ kuɛ a guic kɛ thok nuɔrɛ min di̱i̱t ɛn ɣöö car a thi̱n. Cu diɛɛr nyith news na kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛn ɣöö bä ruac kɛ Friday bä bian waya mi bɛ lat rɛwdɛ. Ca ko̱r jathin ca na buɔk wä run diɔ̱k yɛn kɔaŋ cuɔr a lɛc ɛ jiɛn jɛn ɛ kä Gambɛlɛ ɛn tädi mɛ. According to news kɔn ci ben kä motivation and awareness. Kɔaŋ cuɔr a lɛc jɛn ɛ kä Gambɛlɛ ɛn tädi mɛ go̱rɛ ɣöö bɛ refugees ti kɔn te kä Ethiopia, refugees South Sudan kɔn. Ɛ dee kä ɣaam ɛ kumɛ Ethiopia kɛ dee kä juɔc ɛ kumɛ Ethiopia cie mi ca lat ɛ kumɛ Uganda kɛnɛ kumɛ Kenya lat kä refugees kɔn. Ɛ jɛn dee wä lar rol buny nɛ jɛn ɛ kualɛ kɔ lar yɛ gua̱th refugees diaal ɛ bakɛ jäl ɛ kumɛ bɛ nɛy tɔ bɛ kä ko̱o̱k. Kɔaŋ Cuɔl Aliac cɛ yio̱w naŋ ti dee wä kɔk ni kumɛ Gambɛlɛ mi nan te Gambɛlɛ. Biɛ ku lar kumɛ Gambɛlɛ mi ba luäŋ kɛ ko̱w ɛ Kɔaŋ Cuɔl Aliac. Mi ba luäŋ kɛ ko̱w ba jiö ɛ Nuɔrɛ South Sudan ɛ jiö ikɛ kɛ nɛ kɛ ciɛ mi ca kɛ nä kä Uganda kä ca kɛ nä kä Kenya. Biɛ ku lar ji̱ Gambɛlɛ. Gambɛlɛ region ci nɛ dee mɛr wä thi̱n mi dee kɔ yɛ jiö yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Ɛ lial ɛmɛmɛ cäŋ mi kɔn nuɔr ruac ni thok kɛl yɛn jɛ gɔaa yɛn nuɔr diaal. Cäŋ mi kɔn nuɔr ruac ni thok kɛl cakɔ yɛ bi jiö nɛ nɛ ram ɛ lial jɛ nɛ. Kɛ nuɔr in tekɛ yɛn min te lɔcdun bia min bia la̱r bia ɛ guic. Min guic yɛn ɛ bia lär ruac in bia wä lär jɛ. Message in bia wä lar jɛ yɛn bia lar yɛn in kɔn tia Gambɛla ji̱ Gambɛla kä Ethiopia. A jɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Mi wɛɛkɛ nhial kɛ wɛɛkɛ piny banɛ ku ca̱ŋ ikɛɛl. But kua ta bä wu White Army, kua jɛ ta bä White Army headquarter kɛ White Army organization kuɛ nɛ tɛ kuɛ kɛ ta bä wu mi White Army tɔ Nuɔrä kɛ Nuer community, White Army community, sorry for saying organization, White Army community. Kuɛ jɛ ta bä wun wun nɛ ko community Nuɔrä White Army. Ciɛ wun nɛ ca wee ram mi tekɛ title kɛ organization mi di la ram mi nɛ ti kɔn ŋuan dia din mar kɛɛl ti lo̱k ko ciaŋ kɛ Nuɔrä jiɛk. Ji̱n a bi ji̱ kuëë liɛŋ ni White Army cɛ organization, White Army puɔ̱nydɛ pany kɛ Nuɔrä ti lo̱k kɛ ni ɣöö ciaŋ kɛ kɛ jiɛk ɛ ja̱a̱ŋ. White Army gaak ni kamdɛ kɛ ja̱ŋ. Thin ŋu kɛ mi cɔal ɛ mi tɔɔk kɛ kumɛ wa cɛ kɛ lu cäŋ kɛɛl kumɛ kɛ South Sudan. Thin ŋu kɛ kumɛ South Sudan mi wa cɛ kɛ lu wala kumɛ bɛ la kumɛ dan kä thin ŋu kɛ kumɛ rol ti ɔkiɛn ti thiek kɛ kɔn. Thin ɛ mɛckɛlɛ kɛ yɛ. Yɛ rol kɔn thiek kɛ kɔ yɛn diaal thin ɛ mɛckɛlɛ kɛ yɛ. Whether yɛn Buny, whether yɛn Kenya nɛ, whether yɛn gua̱th ti ɔkiɛn mɛckɛl dak kɛ Uganda kɔ Uganda bo̱o̱n ɛ kɛɛl kɛ kumɛ Kiir. Cu yɛn dhoori kɔn ti thiek kɛ kɔ kɛ raar rɔɔdɛ mar ko̱r. Cakɔ yɛ bi la duɔ̱ɔ̱r kä thi̱n ba la̱r yɛ. Ɛ bi nɛ jiɔni yɛn nɛ tianä kɛ ta̱a̱ duni wän. Ɛ tɛnɛ nɛ marun kɛ Nuɔrä thi̱n ti tɔ̱ refugees. Lakin cuɔ refugees kɛ cuɔr kɛ näk. Cuɔr ɛ refugees yɛn dhɔr nɛ kɔn ni ci refugees ci wä kä yɛ. Cuɔ refugees kɔ ta South Sudanese cuɔr kɛ näk. Nɛ jɛ nɛ bä la yɛn Nuɔrä diaal ɛ Kɔaŋ Cuɔl Aliac. Cɛ yio̱k kɛ naŋ Gambɛlɛ. Dɔ̱ŋ ca rial kä gat jɛ Kiir ca jiɔn bi ben bi bä rom kɛ governor duŋ Gambɛlɛ. Kuɛ yɛ luɔtdɛ ɛn wä bɛ wä rom kɛ kuäär Gambɛlɛ. Kɛ bi wä jiɛn yɛn kɛ leadership duŋ Gambɛlɛ. Kɛ wä ma kɛ bi wä jiɛn yɛn kɛ jɛn biɛl ni relationship kɛ state duŋ Gambɛlɛ min te bä ni mi. Ɛŋɛn bi ɛŋa̱c Kɔaŋ Cuɔl Aliac kɛ mission dɛ ba bä la̱r kɔn ji̱ Gambɛlɛ gɔaa. Kɛ next week mɛ wi̱i̱ raan waram kɛl jɛ kɛ ji̱ Gambɛlɛ. Mɛ te rɛy dulä bɛ kɔn bɛ la ruɔ mission Kɔaŋ Cuɔl Aliac. Mi ŋa̱cnɛ wä wɛɛ kɛ go̱o̱n ba refugees ba kä wuc kä kɛmnä. Jɛn canɛ ŋa̱cnɛ ba refugees dee kɛ cieŋ jiäk kä kɛmnä. Mi canɛ ŋa̱cnɛ kɔn diaal. Kuan lɛ te kä stand by kä ɣöö result ɛ. Ɛn dhiaarɛ dee ŋa̱cnɛ jɛ result la wɛ kɛ bɛ wä bɛ Nuɔrä wä ŋa̱r ŋa̱r ɛn result dhiaarɛ mi kɛ wä thi̱n ɛn ja̱a̱ŋ la wɛ bɛy kɛ kɔn. Kɛ cɛ jiɔnɛ pan inɛ ram mi lät kɛɛl kɛ ja̱ŋ cual ni jɛ ja̱ŋ kiɛ Nuɔr. Cäŋ ruac jɛ thok Nuɔr lɛ ni thok Nuɔr ɛdɛ. Ɛn ram mi jäl mɛ jäl kɛ mi cin ja̱ŋä cäŋ jɛ nɛ Nuɔr la ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö ja̱ŋ banɛ jɛ la na wur mɔ. Puɔ̱nydɛ Nuɔr dieth ɛ Nuɔr lakin ŋi̱thɛ ja̱ŋ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dieth ɛ Nuɔr nɛ riɛmdɛ mɔ dieth ɛ Nuɔr lakin ŋi̱thɛ mi jäl kɛ jɛ ŋi̱th jäŋä cɛ ŋi̱th Nuɔrä cɛ car Nuɔrä kä cɛ Nuɔrä puɔ̱nydɛ. Puɔ̱nydɛ ɛn ya dieth rap ri̱ŋdɛ dieth ɛ wur Nuɔrä. Cäŋ nɛ wur luny la nɛ dieth ɛ wur jäŋä. So kä ŋi̱thɛ ɛ tɛt. Ŋi̱thɛ ɛ tɛt. Lakin puɔ̱nydɛ nɛ wä luny lap ri̱ŋdɛ mi na dieth ɛ wur jäŋä. So ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal dieth ɛ kɛ ja̱ŋ wuɔl la lat kɛ jɛ nɛ nyin ŋuan. La wä dieth ɛ kɛ ja̱ŋ wuɔl puɔ̱nydɛ mi nan lakin ŋi̱thɛ ɛ tɛt. So the same thing kä na Kɔaŋ Cuɔl Aliac nä Kɔaŋ Cuɔl Aliac dieth ɛ Cuɔl Aliac bä mɔ wun Nuɔrä lakin ŋi̱thɛ ɛn Kɔaŋ Cuɔl ɛ ja̱ŋ. Cikɛ ciɛ raa lɛy diaal ɛ puɔ̱nydɛ Kɔaŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn ci la Kɔaŋ jäŋä cɛ yɔ̱ŋ ɛ Kɔaŋ go̱o̱rä bɛ na diaal yɔ̱ŋ kɔ Kɔaŋ wɛ na wä yɔ̱ŋ mä rol bucnä. Kɔaŋ cɛ dirɛ cɛ wä tɔt ca kɛ thoŋ ni wä tak wä mëëdan mi ca wä Kɔaŋ mëë jiɛ ba wä yɛ way. Ba la wä Kɔaŋ ɛmɔ jɛn cɛ tëëdi lua̱ŋä Nuɔrä. Ba Kɔaŋ ɛmɔ yɛ way mi Kɔaŋ jiɛ ba la wä Kɔaŋ ɛmɔ cɛ jiɛ Kɔaŋ ɛmɔ cɛ bal thuŋ Kɔaŋ ɔ. Kɔaŋ mɔ yɛ bal kɛ cɛ way cɛ la gɔaa Kɔaŋ ɛmɔ ca la math kɛ. Kɔaŋ ɛmɛ. Ko̱r yɛn an cikɛ nyieny kä border kä Keji Keji, yes. Cɛ UP, cɛ ja̱a̱ŋ cɛ kä juc lap dee ja̱a̱nä. Lap Dinka Defense Force, Dinka Defense Force ca juc cɛ Uganda Defense Force. South Sudan Dinka Defense Force ca juc cɛ nɛnɛ, ca juc cɛ nɛnɛ, wuri ca lɛ Uganda Defense Force kä border wänɛ mi, kä Keji Keji. Wä kä Sudan pan ya diɛ duay mɛy thiaŋ kä Jubɛ. Ca Uganda duay mɛy kɛn kä rɛy Jubɛ thiaŋ rɛy giaadɛ. But thilɛ mi yi tuɔɔk ka̱n lo̱c cɛ. Yukɛ diɛw jɛ ram mɛ duay ma jaŋ duay ma diɛw ca na thiaŋ. Ɛ kɛn ko cɛ tɛ jaŋ mi kɔ duay mac ma mɔ raan jaŋ lap dee jan. Tɛ kɛ ram tɛ kɛ wur jaŋ mɛ ci ri lɔc jiɛ ko ka ka boy kɛ yow. Ci lɔc jiɛ ko ka yow yuɔr piny. Cɛ kɛ duay mɛ yɛrɛ giaadɛ thiaŋ. But cɛ thilɛ mɛ yi tuɔɔk. Cɛ kɛ duay mɛ yɛrɛ giaadɛ thiaŋ kä giaadɛ jam muth mi te raar cɛ mɛ cɛ dee duɔc. Kä diɛw jɛ ca bär Uganda ca nä diɛw kɛ group ɛ dan ca kɛ nä ni sport group ɛ thiaŋ kä kɛ yieth ɛlɔŋ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö Uganda yiëë kɛ yiëë la wä raan wec mi ci dhɔr mi ci wec käp. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ thiaŋ ɛ däk kulɛ gaak ɛ jɛ dee duay mɛy thiaŋ cɛ kɛ thur cɛ kɛ nä thiaŋ diɛw jɛ. Ɛn nɔ ca bi wä thi̱n dee pany duɔ̱ɔ̱p kɛ duany ca bi wä thi̱n nɔ dee pany kɛ ɣöö yin mɛ ti ko̱r kɛ raan cu ram in te diɛn naan cu jɛ wä no̱o̱n thi̱n kui̱ kä ɣöö ba ri rɔ mar kɛɛl kɛ ram wä ŋin ca ŋɔ pär mar i̱ mɛc kɛ lɛ kä lɔrä yɛn i̱ go̱rä ŋän ɛ wän. Nɔnɔ ca bi wä thi̱n kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ wä ŋum lɛ rɔɔdɛ kɔn diaal. Ŋäcnɛ jɛ wä ŋum lɛ rɔɔdɛ ŋäcnɛ ji̱ tɛ̈ran kä ŋäcnɛ i̱ mar kɔn canɛ kɛ kui̱c. Ji̱ tɛ̈ran ŋäcnɛ kɛ kä ŋäcnɛ i̱ mar kɔn ŋäcnɛ ram mi go̱r wä bi kɔn nä kɔn nuɔrä. But at this time canɛ bi go̱n ba ran nyɔm muɔc kɛ rɔl. Ɛn ci lɔc tɛth kɛ yɛn wä diaal wa lät banɛ lɛ jiɛ. Ɛ run kɛ run waŋ run kä kɔk kɛ mɛr kɛ mɛ kɛ thiaŋ kɛ yɛ. Bɛ nyuɔth ɛ kɔaŋ cɛ cop wäni kɔaŋ mɛ cɛ mɛ yɛ way. Bɛ jiɛ kɔaŋ cɛ way. Kä kɔaŋ mɛ yɛ bal ɛ thu bɛ jiɛ kɔaŋ cɛ bal ɛ thu. Ka math kä Gambɛlɛ kɔaŋ ci kɔaŋ bal ka math kä Gambɛlɛ. Ca math kɛ loc ji̱ Gambɛlɛ. Kä mi wee wä way bɛ jiök kɔaŋ jɛ way kä Gambɛlɛ thi ram i̱ yië math in kɔaŋ. Bɛ jiök kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈ cɛ way kä Gambɛlɛ kɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ̈ɛ̈ cɛ kä Gambɛlɛ jɛn cɛ bal ɛ thu bɛ lar yɛ ca lar ɛ ji̱ Gambɛlɛ bɛ lar yɛ rum ya lar ɛ ji̱ Gambɛlɛ pa cɛ ji̱ Gambɛlɛ bi cäkä. Ɛ region mi di̱i̱t ca bi cäkä nɛnɛ ɣä ɛ ca lar ɛ ji̱ Gambɛlɛ nɔ ko ka thok ji̱ Gambɛlɛ ka inɛ liŋ. Ji̱ Gambɛlɛ kɛ ji̱ region kɛ Buny. Canɛ kɛ bi mari mɛy kɛlɛ kɛ dan ko kɛn kɛ Buny tekɛ nɛ ta̱diɛn banɛ kɛ respect banɛ kɛ kam cuɔndiɛn banɛ kɛ kam buɔmdiɛn kɛ nuɔrä puc. But mɛ math kɛ kɔaŋ kɛ kɛn mɛ ba math ni kɔaŋ ci way kɔaŋ ja̱a̱ŋ ni mi a no̱o̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ lɛp kɔaŋ mi way way mi a no̱o̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ o. Mɛ ba math ji̱ Gambɛlɛ bi ɛ lar ji̱ Gambɛlɛ kɛ kɔaŋ mi yi ba lɛ thuɔ. Mɛ ba math ji̱ Gambɛlɛ bi ɛ ku lar ji̱ Gambɛlɛ kɔaŋ ca kɔ nhɔ ba kɔ math cäŋ bälɛ kɛ wacɛ kɛ kɔaŋ cɛ jiɛ ba kɔ math kɔaŋ. Kɔaŋ mɛ a no̱o̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kä South Sudan ba kɔ math bi ɛ lar ji̱ Gambɛlɛ nɔ ciɛ bi lar kɔn. Ciɛ bi lar motivation awareness ca kɔaŋ math ji̱ Gambɛlɛ. Bi ɛ lar ji̱ Gambɛlɛ wunɛ nɛ kɔaŋ ba kɔ math kɛ ca kɔ bi math. Riɛn mɛ wɛ kä ji̱ Gambɛlɛ kä US kä Canada kä Australia. Wɛ kä kɛ ɛn wunɛ nɛ ɣä kɔaŋ mɛ ba math kɛn kɛ ca bi math kɛn. Ɛn nɔ bi ɛ lar ji̱ Gambɛlɛ cuɔnɛ ji̱ Gambɛlɛ cuɔnɛ kɛ bɛ muc kɛ rɔal mi ci mɔ jɛn. Cuɔnɛ ji̱ Gambɛlɛ cuɔnɛ guic ciɛ wä ca ŋäc kɛ mi lɛr kɛ kɛn. Mɛ math kɔaŋ ti way way ba kɔ lar kɛn ba kɔaŋ cuɔr a lɛ ba kɔ math kɛn. Kä mɛ math kɛ kɔaŋ ti ci way ba math kɛn kä math kɛ kɔaŋ ti bal bal bi ɛ lar ji̱ Gambɛlɛ region. Mani nuɔrä kä Gambɛlɛ kä US kan talpon kun ruacɛ kɛ nɛ kun nuɔrä kun ti te rol buny jiök kɛ kɔaŋ mɔ go̱rä jɛ kɛ cia go̱r mi wiaa kɔaŋ wä go̱r. Kɔaŋ ca no̱ŋ ɛ gan Nyakiɛɛr kɔaŋ jälɛ kɛ wurin cɔal Lol Nyakiɛɛr kɛnɛ wurin cɔal Ruec Nyakiɛɛr kɛ Jɛrkan. Kualɛ no̱ŋ ro kualɛ no̱ŋ kä South Sudan kua ji̱ Gambɛlɛ bi jiök bia math kɔaŋ ɛmɛ ca lo̱ ja̱a̱ŋ kɔaŋ ɛmɛ ya no̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ bia math jɛ. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ bia math kɔaŋ ɛmɛ ya no̱o̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋɛ. So ko naŋ ɛ gan Nyakiɛɛr naŋ dee kɔaŋ nan wä ba gɔn kɛ Jɛrkan ni kä Makal kɔaŋ cuɔr a lɛ ba gɔn kɛ Jɛrkan ni kä Makal. Gɔn ɛ gan Nyakiɛɛr gɔn ɛ wur yɔal Lol Lol Garkuɔth kɛn Ruec Garkuɔth ca kɔaŋ ca gɔn ɛ kɛn kɛ Jɛrkan ca naŋ kä Gambɛlɛ. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ tiɛɛr ɛ kɔaŋ ɛmɔ la yɔ̱ŋ na kɔaŋ ɛmɔ kɔaŋ mi jiɛ bɛ yɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Ca yɛ jiök White Army kɔaŋ ɛmɔ yɛ cɛ moc kɛ riɛk kä ca yɛ no̱o̱p ɛ White Army leadership kɔaŋ ɛmɔ cɛ moc kɛ riɛk kä Gambɛlɛ kɛ kɔaŋ ɛmɔ kɔaŋ mi jiɛ ca kɔaŋ mi gɔaa kɔaŋ mi bi yɛ luɛŋ. Ca no̱ŋ ni yɛ kɔaŋ mi bi yɛ luɛŋ cɛ kɔaŋ mi gɔaa cäŋ ɛmɔ ca no̱o̱p wä Gambɛlɛ mɔ. Ɛ kɔaŋ mi jiɛ kɛ Gambɛlɛ bɛ thi mal Gambɛlɛ bɛ thi macakɛl ni ko̱ jɛn ɛ kɔaŋ mi jiɛ cɛ kɔaŋ mi gɔaa. Kɔaŋ ɛmɔ mëëdan rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɔaŋ mi gɔaa mi kärɛ nɛn la biɛm kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan bat ni cäŋ ëëdan ni ci kɔaŋ cɛ bä bal kä cɛ bä way kä cɛ bä tëëdi kɔaŋ cɛ tekɛ ta̱a̱ mi ca ŋäc nuɔ̱ɔ̱rä ca lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱rä kɔaŋ kä South Sudan. Ca kɔn go̱o̱r kɔaŋ ɛmɔ ca lar ji̱ Nathir kɔaŋ mi yɛ kɔaŋ dɔ kɔn ji̱ Nathir cɛ kɔaŋ la ŋäc ni yɛ. Cɛ kɔaŋ i̱ dala ŋäc ni mi la math kɔaŋ mɔ ya naŋ ja̱a̱ŋ ɔ kaŋ mi jiɛ cɛ kɔaŋ mi gɔaa. Kɔaŋ mɔ mɛ ya naŋ ja̱a̱ŋ ɔ mɛ ya wi̱c naŋ ja̱a̱ŋ ɔ cɛ kɔaŋ mi gɔaa cɛ kɔaŋ dɔ kɔn ji̱ Nasir. Ca ɣer ji̱ Nasir cɛ kɔaŋ diɛn muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham ca ɣer ji̱ Nasir ca ɣer cap nuɔ̱ɔ̱rä diaal kä Upper Nile ca wee kɔaŋ mɔ cɛ kɔaŋ da. Kɔaŋ mɔ cɛ kɔaŋ da kɔaŋ mɔ kɔaŋ ja̱a̱nä. Ca kɛrɛ kɛ nuɔrɛ kɔaŋ ɛmɔ ciɛ kɔaŋda kɔaŋ ɛmɔ kɔaŋ janä. Wi̱dun kuɔ math. Ɛy math ni ja̱ŋ thim go̱r ji̱ Nathir thi̱n. Ca lar ji̱ Nathir kɔaŋ ɛmɔ ciɛ kɔaŋda kɔaŋ ɛmɔ kɔaŋ janä. Mi wi̱cdun wä käp käp ni rɔ kɔaŋ janä ciɛ kɔaŋ nuɔrä. Jɛn ca lar nɔ ji̱ Nathir bi mal Kuɔth ti yɛ kɛɛl yɛn i̱ diaal. Bi kuɔran ni Jesus bɛ kɔn gaŋ gua̱th ni diaal.